abembi amalobozi oli wansi ino sometimes abembi naddala bano abatandika obutandike baba n'amalala mangi alowooza nti bwakubya akemba buli omu akoze ki akategeire oli kunfuna alemerera okutoola essimu akubire nga Dr. Hussein gwawulira nti Hussein ono asooka okunamba olwokuba mulawulira nti kati afuse mwembi ye alowooza ati kati abamaladio bandidi aba TV bandidi ba Dr. Hussein wona bakola ki bandidi mboba bwana nkubira isimu alinda mu Dr. Hussein amukubira isimu amukola ati muna niwo woyemba kemba gundi usegera okay aiza no tukale Dr. Hussein ya mukoba Dr. Hussein niwo Dr. Hussein ambe etikuuliranga nako ayinga asose kweta mbayenda kukulaga nti ye wakchi wamaani ekyo ekintu ekyo ekyokwewulira okugyewulira kisolesa abembi bangi ani omwembi woba wagwanga okidi wayemba kuwagwa nga wali kuneliina nga wali wabali wosaawe yabali kikuba ni mutaimu wabali wa promoter abaida nga bamaani tolowooza oti aba promoter bakakutwalanga owalule ofulimi akemba wayemba mujankaga sawa no fulimi akemba ayo likwenda Dr. Hussein akubira isimu oti muna mpuli ya fulimi akemba wegeme ku mulembo oguli kukuba gule gwakuleka tulina olumukanensi nga bwekola ki bwetambula iyo bolowooza nti kewewulye kuba wali wamaani mu biseera bire nti ni sawa dino olijja kuba wamaani ikiriza bana abali wosawa dino nabali kutambuza endongo nekyo kireetera abembi bana abayemba ku obuzibu naddala nga amaina agayikaikana baba balowooza ati Dr. Hussein obo butwegu yabukuze butubona usegera obukuze butubona tubabwe namukubira akasimu kano niwe ntamu wawere mutwalo adakola kya adawulira lina adakutya usegera okay ndicho babone kati abembi ababaye bakasigala nga bakayimukizikiza kibenda kutamu akasente baje wulira nti we mukubira gundi akasimu adakati ni gundi kankole walija kankana omulembe gwo kankana akutwakola ki gwabita utwavaawo tuli kulumuka speed okay tulina okweguya bana abaana sawa di n'abali abayitambuliza speed abayitambula n'omulembe tulina okweguya bana abaana kankana tulina okweguya bana abaana abayitambula n'omulembe sawa dino otegeera so ate tunobafula mikwano gyaife okulowooza mwe nafuula Dr. Hussein okuba mukwano gwange akukaana kato aye koli kudoga nti kaana kato sawa yino nakali kutambuza ki ekintu ekyo sawa dino oli kufuna tukere ekyo amwembe upcoming yakwa atija ku ya Dr. Hussein esimu kati Hussein ngamukubira esimu nkobeki jamu ate kamiyoni yakubira Hussein kuba ye kamiyoni edi value yani eyangi ya Hussein tijamu kubira yakwa tija kuba wadema kuba esimu jeno megadi yakwa eki yakuba esimu oli kumfuna kuba baba edi value eyo omuntu ekyo omuntu ekyakola Chovona bana abalije ewulira era bayisiganga bajeewulira ebintu ebyawaawo yaba music ezakyafuniyemu yasiganga ajeewulira ne wawuli omwanga alina endongo enungi alina enembe enungi ngaye enembade tidembanga kukuwaire kukira kukwaya damu byalo tidembanga kukuwaire kunigina damu byalo wamubuza ati n'olwemba lumaze ebbanga kyati n'olwemba amazina lwe emyaka 7 okay nete kiri kubye ekikubisa abaana malala koeraga kujewulira badema tegera nteketo fo mulembe gujanga guchoka era bokere ekyo lweda n'empisa nga wabona acidic vocals abembi kamala tubabwine balandi soja mpisa neri bayimirira empisa beyemereire wekumfuna abembi kamala basoga banji beninzo omena abayine empisa era ng'endongo yebweri olwakuki lwampisa empisa kintu kikulu n'obutajeewulira kintu kikulu oje wanoga land soldier
note kwogera nti oba ndi wa mu kamera n'omuntu atatwala nako esatu nga takukubire takukubira lwa kwenda kuka nti lwakuba okola ekyo yakukobera nti kifo gundi ono ali bubi wabona bubone akasente kagwa ku isimu yakuteerako ayi nga takuwere na mulimo basi kati olunaku olundi waba n'amaani nti wafulumya ekike tikyetaagisa kutaamu kubanga esayira ayinza obula sente yataayo yeterekera akulowooza ku nti Dr. Hussein yetaaga okunwa kukaki Katunda tikitegeeza nti omuntu promota kyetaagisa kusitwaba bukaire butaano nti kankuwe promota mufuule mukwano gwo mukubire kasimu muno oli otya oliyo bojja noyemba wamuwayo kw'itaano weterekera wawa mweta majamana ndo kachai landi soja ntwala natero nwaku mwidinda awo kitegeera abantu abembi Kamala betu boinenga bavuvunanizibwe ino bamugaso nga oyinza nokoleto sola mutukirira bajeno megadi jeno tamala wiki bajeno megadi abembi Kamala betu boinenga babitibwa ayinga ate basigala bali n'omukwano muki monji mu bantu ndoza tujakuba komaho atutasebula so ndakubanga ndoza twira twayongeza ambassador Brad DJ Emperor from the Asola Santa Loco so ono ni mukabulaza muganda wange werega tubere waneno katuwayawayamu ninza mwiraku mama mulala baba mulala so munange mwebala okutwenda ife tutyo twalokingira mu music na tutosiza wano kubanga ni chetwidi ni chitufire chetuli so bakuno nendo bakakasa nti janti music ekaliwo endongo tukaleta byona ebideke bisoba nsubira nti nkasera mpawe kaga bidagonjolwa benga bikola ki biterere weno anikwenda kantu kanga kaleke nga kalungi kale ngoli ndini pichi na aja neno ngoli ndini nawo bugere na aja neno na wabo kanine muda chikepi katika kani kwa badada bazikize mtu pulo mwebale ino ate wano tutulina vaawo amatu kabi waliwo fun mwebale ino okubanga mutuwagira mwebale okubanga mutu followinga mwebale ofaayo mu buli kye tukola era nendo bakakasa nti Giant Music ekaliwe kayemereire era endongo tukaleetera irala emirimu tukagiweereza n'ebintu ebidye nga bisoba nga tufunamu kukukuku obumulumulu nsuubira mukasera mpawe kaga bidaba kebitereire era nendo bakakasa nti fenga Giant Music endongo tukaweereza era bintu Kamala tulijja kuleeta abembi Kamala betulijja okwongerera oleeta n'abembi baife bajasigala nga bakola ki babaweereza endongo so musigale nga mutuwagira tusigale nga tutambulira walala paka kubanga ekigwe ekirala tikirobera mwana akola ki kutambula
bw'ogwera osituka wakola ki atambula wera mu watambula so buli kimu kijaba nga kitambula bulungi tweyanziza mwebale tuwagira musigale nga tumutola ng'okwo kuba mutwenze tweyanziza